Fy enw I yw Brian Jones, ces I fy magu yn Montryd-y-Fen, ond nawr dwi'n byw yn Maglen, ger Pwt Talbot. Dros y flynyddoedd, fy diddordeb mewn garddio wedi datblygu. Jyst cyn ymddeol yn 2007, o'n i'n dysgu myfyrwyr eisiau i cynllunio gerddi ac adeiladu gerddi hefyd. Dwi'n defnyddio popeth dwi'n wedi dysgu dros y flynyddoedd nawr yn yr ardd. Y gaea yw amser bwysig iawn I garddedd I paratoi y pridd ar gyfer y flwyddyn nesaf. Eleni dwi'n wedi trio y winons Japanese. Fel arfer ti'n plannu winons yn mis Chwefror neu mis Mawrth. Ond dwi'n wedi plannu nhw mewn mis Medi, jyst I trio nhw mas. Mae rai garddwyr yn plannu galleg yn equinox yr Hydref a codi nhw yn equinox yr Gwanwyn. So dyna beth dwi'n mynd I trio, eleni. Dwi'n tyfu o lot o topiary o gwmpas yr ardd, a mae prosiect newydd ar y munud yw cadno yn chaso 4 cwn helar yn chaso y dyn. And dwi yn meddwl mae dyn yn mynd I cael y cot coch, dwi'n mynd I tyfu fe mas o Berbrystonburgiau. Mae'n just tipyn o hwyl. Pan prynes I y tŷ yn y lle cyntaf, roedd yr ardd yn disgwyl fel jungle, chwyn ofnadwy, llysiau diel, Japanese knotweed. Dyma coren llysiau diel, a fan hyn mewn 75% o'r nerth y plant. Nawr, pan mae'r planhigyn yn mynd I tyfu y flwyddyn nesaf, tyfiant wan iawn sy'n mynd I dod lan. So mae'n hawdd I tynnu fe mas wedyn. Na fe. Graidd y knotweed. Ti'n gallu wastad yn gwybod mae graidd y knotweed, cos mae'n oren tu mas. Mae'n erbyn y cyfraith I roi nhw mewn y canolfan amgylchu. So dwi'n rhoi nhw mewn bagiau plastig. Mae'n uchel iawn mewn potash, so mae'n gwneud compost ffantastig. Dwi'n licio bod yn yr ardd weithiau trwy'r dydd. Dwi'n neidio mas o'r gwely yn gynnar yn y bore, dwi'n just ffili aros I bod mas yn yr ardd. Mae'n gred,